Yo! 24 bars challenge by Mark Beats pero this time waray-waray nga akon gin ko call out tanan nga rapper nga waray-waray nga unta kumasa ka mo ini nga challenge game. Yeah! 24 nga bara hini nga challenge makasa pero diri kuha ang asan bangid bumilib ka ako ngayon ni Frankie nagtikang pa agandara karo jag gulaig call out ang mga rapper nga iba syempre gincha challenge ko ang grupo ko nga demokrata syempre yan ibaliwat nga grupo nga akon kilala Rangit Calvareño side talentos mo sad kila wife si musikeros ano cha palagka hini nga challenge ko iyo bumaton kam update man didaig ka sa rapper nga waray mahimo nga adala ha irabalay sa ini nga pamaagi nga magikumustahay kunano na kamutangan kaya mo ba sumabay tungod kay quarantine maara board ka na yan na tungod ang COVID-19 grounded bisan kun waray sala diri pwede lumakat diri pwede gumawas at pwede la naton ni moon ang suratan mga lives kaya mo ba ilapag ang 24 mo na ba sa kabila ng pangyayari na masyado na ba akong harsh ayaw mo na sa earth edi punta ka sa mas uy na ba adto na ba nga nagtagalog na ako waray ngayon para makasabay ka mo balita paghirot kita ayaw na paglakat ta istepo ta iyo balay basi sure nga safe ka stay safe nga shoutouts nga good luck aton mga makasay nga challenge.